Ieth arbennig yma'r Fitzhugh i'r par gorau o wartheg beef. David Jones o Henffordd yn byrniadu a gito gen i fy ma gŵr o Sir Faldwyn ifanc ond a profiad mawr ym myd gwartheg beef yma a gito mae wedi dod ar gwartheg dion Cymreig ar Henffordd ar Lym. Mae di pasio y Charlie ar blond yn dydi? Yndi, mae di gadael y blond ar Charlie ar ei hôl. Mae di dod ar cemental yn ei flaen. Da chi bar bendigedig. O, dim whare. A'r Aberdeen Angus di dod yn ei flaen. Yndi. Mae da fe bare gwych ymlaen. O, mae'r safon yn anhygoel. A tybod, mae rhaid i ni cyfadde, mae'r gwartheg gorau o'r gwartheg cynghennid a'r gorau o'r gwartheg cyfandirol wedi cael ei tynnu mas. O, yndyn, mae nhw. Dyma ni, mae'r Charlie wedi cael ei Charlie yn dod mwan yn dydi. Tarw'r Charlie, dwi'n meddwl, sy'n pum bach, pum cystal ar hither. Mae'r hither yn anfarwol. Mae'r heifer yn fendigedig. Tarw iau. Tarw iau. Mae'r heifer yn neud i'r tarw edrych yn llai nebyd o ran oed. A cystadliaeth i bar ydy. Ond mae'r par Aberdeens na. Yn bar arbennig. O, mae hwnna'n bar arbennig. Ar fiwch, mae'n gastell ar fiwch. A fel o'n i'n dweud, y cemental, mae yna fiwch anhygoel yma na. Wedyn mae'r tarw. O ran par, mae hwnna'n bar gry iawn. A tynnu allan, mae'r hirgorn mas. Yndi. I cyfnodau nhw gyd i chi gwerthu di'r Cymreig, yr Henffordd, y Charlies, a'r Lims, a'r Simmentols, a dwi'n meddwl, ydy wedi tynnu'r Aberdeens dweud neu'n aflonydd hwnna. Na'r fiwch sydd wedi aflonydd. Mae'r fiwch wedi cynyrfu efo'r twrw yna gyda. A ni. Mae sawl bryd o fe allan, ond mae hanner o allan bron, dwi'n meddwl. Yndyn, iawn. 15 bryd sy'n ei gyd. A'r hirgorn hefyd ydy dod yn ei blaen. A'r hirgorn ymlaen ydy. A dwi'n meddwl bod... Lincoln Reds sy'n dod yn ei blaen, ie? Lincoln Reds, mae wedi mynd yn glefyd ma. Yndi, mai. Yndi o dweud. Ond cofio yma, bryd da wartheg. Bryd neis, dwi'n cofio gweld nhw llynedd y blwyddyn gyntaf nhw, wel, bleser i gweld o'n i'n meddwl, ac rhywbeth o'n i'n edrych amdano fel yr ochr benywedd yn y beidiau brif. Ie, na chi. Ie. Wel, tynnu tem ragor neu fydd mwy allan ag yn agwyd ar ôl. So, fydd o'n dod â 4 arall mlaen o'n dau, neu sut mae'n gweithio, dweud? 4 i 6 yn de, o bare. 4 o bare mlaen wan. Ac wedyn o'r 4 yna, mae geithau i bencampwyr a i cil wobr y pencampwyr, yn de. A chwarae teg, mae wedi bod yn reit fian yn fyrniadu nhw, dydy? Yndi, chwarae teg. Dŵr o wartheg. Mae'n amlwg, mae'n gwybod yn union beth mae'n edrych am. Bechfod y fiwch ddyn a Aberdeen o chwarae mynd i cynrwg. Dwi'n cael cyfle i gweld un iawn. Ath maen nhw yn bar. Ond allu di weid o edrych ar y bridi yna. Fi pob un o hyn am boblogaeth be bynnag ymlaen. O, yn union. So maen nhw wedi bodoli ar y ffermydd fi ar hyd y blynyddoedd. Yndyn, maen nhw'n cael ei ffarmio ar yn ffermydd neu o ddydd i ddydd. Cael golwg o'n ar y tu ôl. Gwartheg limousines yw ein de, fel y beirniad. Gartre, limousines. Ond gawn ni aros o miliad bach nawr i weld a bron a dod i'r ail rhan. Mae reit, dyma ni, croeso nôl i'r cystadliaeth Fitzhugh, i'r pare, y gwartheg beef. A mae 2 fryd mwyaf poblogedd yn nysoedd ni yma, sef y gwartheg dion Cymreig a'r Charlie, beth yw'r Hereford, wedi cael ei tynnu ymlaen eto yn dyn nhw. Na chi, a'r cemental yn dod yn ei flaen o'n hefyd. Cemental yn mewn. Os ti sy'n par o wartheg mawr, maen nhw'n rhaid andyn nhw. A wedyn yr Angus yn dod ar ei hol enw. Mae'r Angus na yn bar dychryn o wartheg. Yn oedd yr hefer ryd i gwylltio pyn bach. Mae gofyn bod nhw'n dangos bob eiliad yn dweud. Yndyn, union. Fel ydych chi'n dweud, amser byr iawn sgynna sydd i gael golwg anyn nhw'n
Mae'n bwysig bod nhw'n trio aros mor llonydd a sy'n bosib. 4 bryd allan o gwarthedion Cymreig, yr Hemffordd, y Simondol a'r Aberdeen. A mae'n diolch, mae da fe bare da yma, sgwara deg o. Mae'n bare bendigedig yma. Not for me to inform you, but you know the breeds pretty well, the Welsh Black, the Hereford, the Simmental, and the Aberdeen Angus. Ti 4 bryd o wartheg beef ar hyd y byd I gyd yna. Ie, yn y We are handing over to Mae'r beirniad yn mynd I wei gair. David Jones. Ladies and gentlemen, I must say what an honour it is to be here today, judging at the Royal Welsh. I've had the privilege of showing here many times, and I'm sure my grandparents will be very proud of the fact that I've been given this honour. I've got to say, as you would expect, there are some wonderful specimens of the breeds present here, and it's very difficult to come to a conclusion. But we are looking for, as well as, like I said, extraordinarily good specimens of the breed, we are also looking for something that resembles a pair. When it comes to that, I do like to see the male or the bull of the pair slightly the stronger. So maybe some of these pairs behind us, maybe the bulls don't quite match up to the quality of the females. Once again, I thank you for putting up with me for 3/4 of an hour. And now, I suppose I have to choose my champion pair, which I tell you is damn difficult. Wel, na fo. Wel, dyna fo, David Jones wedi deud I ddeud. Ac mae wedi deud bod y ffaith bod yr anifeiliaid yma I fod yn bar o'r debyg i'w gilydd a phosib agos rhywbeth y tarw o'r par yn rhyw chydig yn gryfach na'r fiwch. Dim bod y fiwch yn fwy na'r tarw. A dyna oedd e'n edrych amdano. Wel, I fod yn deg, gyto, mae wedi pigo pare da yn dydi. O, bendigedig. Pare bendigedig. A mae gen o benderfyniad anodd ofnadwy o'i flaen o. Oes. Mae'r Henffordd yn plesio I chi. Am stori bendigedig. A te. Bichodendor, Caersws. A'r Angus yn A'r Angus. Wel, wir fi wyt ti. Mae di wneud job dda di. Yndi, bendigedig o waith. Tew mae'r Angus yn bar yn dacri wartheg. A dyna ti 2 bryd sydd wedi cyfrannu a diwydiant beef y wlad yma ers blynyddoedd lawer ac yn dal I wneud. Dal I wneud, ai. Llongyfarchiadau mawr i'r Simmental a'r gwartheg diod hefyd. Cystadliaeth wych, Fitzhugh Parau Bîff. O, am gystadliaeth. Aled, congratulations. Thank you very much. What a class to win. Good, isn't it? Yeah. Your parents would be very, very proud today. Yeah, I guess so, wouldn't they? Yeah. Hey, wouldn't they? Yeah, they would have been. And who's the gentleman helping you? Dumb. The middle son. The middle son. I remember these running like little corkscrews on the floor. Yeah. Many, many congratulations. Thank you very much. Arbennig. Wyt ti'n dechrau siarad Cymraeg, do? Tipyn bach. Na, ti, dal a ti'n, dy fe? A ti the? Right, all day. Llongyfarchiadau mawr. I don't know about it.